Ini cara masak kangkung pakai terasi udang ya guys. Kangkung ada dua macam orang Jepang masak kangkung itu. Yang satu pakai terasi udang, yang satu pakai itu tahu yang udah busuk, yang udah dimasak busuk itu. Tapi bukan tahu yang busuk yang nggak bisa dimakan ya, maksudnya ini tahu yang bisa dimakan tapi udah dikelola gitu. Dan tadi aku goreng tempe guys, sengaja buat aku sendiri. Ini tempenya buat aku buka sahur maksudnya gitu. Itu aku beli kan udah sejak hari Minggu kemarin, nggak sempat makan, tak taruh kulkas terus. Nah takutnya rusak, ya udah deh tak goreng aja. Soalnya kalau hari puasa itu malas makan guys. Ini bumbunya ada jahe yang udah dikeplek dan sama bawang putih. Enak mungkin guys. Bosku seneng banget. Dan ini udah matang. Kita pindah ke piring dulu ya guys. Dan hasilnya ini guys, aduh enak banget kelihatannya guys. Warnanya tetap cantik hijau gitu. Gak tahan aku guys. Dan di sini ada tahu, aku mau masak tahu. Itu udah aku goreng. Kasih sedikit minyak aja, oke? Sedikit aja. Panas dulu, oke? Kita memasukkan daun bawang, digosok dulu daun bawangnya. Kalau udah kayak orang main, maksudnya tularan gitu, daunnya dimasukin. Kalau udah aku kasih ini nanti piring aja deh. Ini masuk ke dalam itu. Ini buat perasa doang. Ini udah matang. Dan ini guys jadinya tahu gue guys. Wow, nyumi enak. Dan ini ada apa namanya, kok lupa sih dia apa namanya, bebek goreng. Dan ini adalah ikan. Wow, bagus kan guys. Sekarang nunggu Boe pulang, sebentar lagi dia pulang. Ya udah saya akhiri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.